Mi ege ŝatis la sperton. Mi amegas NASK. Tre plaĉas al mi. Ĉiutage oni lernas ion. Kompreneble mi tre ŝatas. Mi estas feliĉa. Mi ŝategas NASK. La amikeco estas granda parto de NASK. Mi estas tre kontenta. Mi ĉiam parolas pri NASK. Ĝi estas tiel bona afero. Mi tre ŝatas NASK. Iusence por mi kaj por multaj aliaj ĝi estas vivŝanĝa sperto. Saluton, caraj spektantoj, kiel vi fartas? Mi esperas ke tre bone. Nu, ĉifoje mi decidis aperi antaŭ la filmeto por klarigi ion al vi. Pro tio ke mi ne volas prezenti tro longan raporton, mi decidis tranĉi ĝin je du partoj. Do, unue vi spektos la unuan parton de la raporto pri NASK, logike, ĉu ne? Kai en la fino de ĉi filmeto mi aperos denove kaj donacos al vi la ligilon por spekti la duan parton. Estas tio. Bonan spektadon! Belas la ejo, ĉu ne? Ĉu vi ŝatus studi Esperanton ĉi tie? Ĉifoje mi venis iomete for de mia hejmo por lerni Esperanton. Mi estas en Usono kaj mi montros al vi iom pri NASK, la Nordamerika Somera Kursaro de Esperanto. Ĉu vi volas diri ion? Kurso de Esperanto kun ekzemploj facilaj. Sufiĉoj fariĝos amikoj utilaj. NASK estas la plej tradicia kaj prestiĝa kurso de Esperanto en Nordameriko. Ĝi estis fondita en 1970 kaj ekde tiam ĝi okazas ĉiusomere. Temas pri intensa kurso de Esperanto, kiu emfazas la aktivan uzadon de la lingvo. Tial, krom la klasĉambraj lecionoj, la lernantoj ĝuas diversajn aktivaĵojn, kiuj akcelas la lernadon. Cetere, laŭ la organizteamo, pli ol 2000 studantoj el pluraj landoj jam partoprenis en la kursaro, kaj dekoj da eminentaj instruistoj lecionadis tie ĉi. Kaj laŭ iuj homoj tiu ideo estas nekomprenebla, estas kiel Esperanto povus helpi tion. Temas pri kursaro por esperantistoj de diversaj niveloj, do ekde la postbaza nivelo ĝis la supera nivelo. Do estas kutime tri niveloj, dependas de la kvanto da lernantoj kiuj venas. Kaj la ĉefa avantaĝo estas ke vi vere estos en Esperantujo dum sufiĉe longa tempo. Do ekde la vekiĝo, kiam vi brosas la dentojn, ĝis la vespermanĝo kaj la enlitiĝo, vi estos ĉirkaŭita de esperantistoj, kaj vi parolas Esperanton, via samĉambrano estos esperantisto, kaj vi vere havos ŝancon kaj devon efektive uzi la lingvon, praktiki la lingvon, ekzerci vin. Ĉifoje la kursaro okazas en la Universitato William Peace, kiu troviĝas en la urbo Raleigh, la ĉefurbo de Norda Karolino. La loko estas ja tute taŭga. Kvankam ĝi ne estas giganta kampuso, ĝi posedas ĉion, kio estas bezonataj de la naskanoj. Modernaj klasĉambroj, komfortaj loĝejoj kaj tre deca restoracio. Saluton la granda ronda famili, al mia frato kiu ne povas aŭdi min nun, mi kore salutas vin. La kampuso konsistas el pluraj konstruaĵoj, kiuj ĉirkaŭas belan bosketon kun buntaj ĝardenoj. Bonŝance, ĉiuj ejoj estas facile atingeblaj per mallonga promeno.
La impreso de quieteco regas, kai estas confirmata de la sciuroi, kiui tranquille mangias sur la arboi. La plei bona afero estas ke ni povas plene profiti la tutan infrastrukturon de la universitato. Kuirejo, lavejo, gimnastikejo, televidil salono, cio estas ĝuebla. Bone. Nun mi paŝas laŭ la koridoro de nia loĝejo. Efektive estas tre bona, tre komforta loko, kaj mi montros al vi mian ĉambron nun. Venu ĉi tie. Ciu lernanto rajtas komfortan dormoĉambron kun 2 litoj, kun komuna banĉambro kaj liberan aliron al interreto. Do NASK, kiam ĝi komenciĝis, estis en San Francisco, kaj poste ĝi komencis vagi al diversaj lokoj, do unue al Vermonto, kaj poste al San Diego, kie ni estis kiam mi unue venis al NASK. Kaj poste ni decidis sekvi la landan kongreson, ĉar ili okazas preskaŭ samtempe, kaj multaj homoj volas ĉeesti ambaŭ, kaj se ili estas ĉe aliaj ĉe malsamaj flankoj de la lando, kompreneble estas malfacile ĉeesti ambaŭ, kaj eble tio helpas allogi pli da homoj. Jen, ciui partoprenantoi de la pasinta NASK. La captado de la oficiala foto estis la plei tauga momento por filmi ciuin cune. 50 personoi, kiui venis el 24 malsamai landoi, estis dividita je 3 classoi lau siai niveloi. Cifoie la tuta curso dauris 9 tagoi, kai la classoi okazis matene, de la 1:02 gis la tagmezo. Do mi iras en la domon. Mi fermos la porton. Nun mi estas en la domo. Ciu instruisto raitas electi sian propran metodon kai didaktikon. Nun mi estas iranta al mian klasĉambron kai mi devas konfesi ke mi malfruiĝas, mi tro dormis ĉi matene. Sed bonŝance mia instruisto ne estas nur tre klera, sed ankaŭ tre afabla homo. Temis pri la supera curso, estis tre interesa grupo kun membroj kaj studantoj kiuj venis de diversaj landoj kaj reprezentas diversajn grupojn, diversajn aĝojn, kaj la nivelo de ili kiel uzanto de la lingvo jam estas sufiĉe alta, do tiel ili elektis la superan nivelon, kies celo ne plu estas instrui la lingvon mem, sed anstataŭe iel koni aspektojn de la kulturo, de la movado, de la historio, de nia afero, kaj ankaŭ tuŝi kelkajn malfacilajn aspektojn de Esperanto, kiuj ĉiam stumbligas nin ĉiujn. Do, mi ĉiam havas la opinion ke la nivelo kiun mi ĵus instruis estas la plej bona, la plej interesa, la plej amuza. La progresanta grupo estas la plej bona, ĉar ili tamen povas paroli, trakti ĉion, sed ankaŭ faras grandan progreson kaj havas malmultajn spertojn en la lingvo en Esperantujo, do ili komencas vere vidi kiom ĝi povas fari. Tio estas mia deziro dum la nuna jaro, ke montri la vastajn horizontojn kiu in Esperanto havas kaj donas al la partoprenantoj. Kiam ni reklamas pri NASK, ni ĉiam diras ke ne devus veni homoj kiuj ne jam studis Esperanton, sed konstante venas tiaj homoj. Kaj vere ne estas maniero forigi ilin, kaj ni vere ne volas forigi ilin. Do ĉiujare tiu nivelo estas efektive tre miksita grupo. En ĝi estas kelkaj homoj kiuj pli malpli kapablas paroli baznivele, kaj estas kelkaj homoj kiuj vere ne komprenas la lingvon. Eble ili lernis 2 aŭ 3 vortojn aŭ frazojn kaj jen ĉio. Do mi devas ĉiam resti tre fleksebla pri la lecionoj, ĉar mi neniam povas antaŭvidi
kiui vere estos en mia curso, pri kio ili capablos, kai kion ili vere bezonas por fari octagan progresson pri Esperanto. Vekis mian intereson la granda kvanto da komencantoj kiuj tre atente rigardas la lecionojn. Tio efektive gravas, ĉar signalas renoviĝon kaj daŭrigon de la esperantismo. Bedaŭrinde, ili ankoraŭ ne kapablas esperante sin esprimi, tamen ŝajnas ke la klasoj vere plaĉis al la novuloj. I think it was very good. Obviously, I'm not speaking it very well, but it was a good course. I think I learned a lot. I went from knowing absolutely nothing to speaking it pretty well and understanding pretty much everything. So it was good. My experience here was one of the most profound experiences in my memory. I loved it. Pienso que este curso es de mucha ayuda para todos los que están comenzando. Y estoy muy contenta de estar aquí. For me, it's a little bit hard, but I have found that this is a good learning experience. I loved attending NASK this year. I learned a ton. I learned about the whole Esperanto culture and just had a great time. Bone, tio estis nur la unua parto de la raporto pri NASK. Ĝi ankoraŭ ne finiĝis. Kaj mi havas demandon al vi. Ĉu vi ŝatis ĝin? Se via respondo estas iesa, bonvole helpu la disvastigadon de nia afero. Sendu la ligilon al viaj geamikoj ĉirkaŭ la mondo. Vi ankaŭ povas klaki sur la butono ŝati sube. Lasu vian komenton se vi volas, kaj ankaŭ bonvole aliĝu al la kanalo. Tiuj agoj fakte estas tre gravaj, ĉar tiamaniere vi kontribuas la daŭrigon de nia laboro por Esperanto ĉi tie en la interreto. Nu, finfine, mi lasas al vi la duan parton de la filmeto. Por spekti ĝin, vi devas klaki sur ĉi tiu butono. Kaj fakte temas pri la plej amuza, la plej mojosa parto, ĉar tie vi rigardos la programon ekster la klasĉambro kaj ankaŭ intervjuojn kun pluraj partoprenantoj. Ĝis baldaŭ!